Rero guys muvuga make hama uyu munsi ngira ndabereka ingene ushobora kwikorera ifoto ya thumbnail ukoresheje ama AI. Okay, tutatevye rero twinjira hano muri Google. Aha hama shaha aho kwandika twandika rino jambo hanyuma rero turungika. Ni kuvuga rero tugeze ngaha wewe mu kwiyandikisha uzoshiramwo iyo Gmail yawe kuko ni ibintu vyoroshe rwose biri simple. Uzoshiramwo Gmail yawe hanyuma ukoreshe ino AI. Okay, rero tumaze rero kwinjira ngaha rero no kuvuga ikintu cyo dukora cyo tuza aha anje create ibaza twese turahabona tuhasonda. Okay, tugeze ngaha rero ni kuvuga ahaca twandika ijambo create YouTube. Aha muzokwandika ino jambo ibaza twese tuhayibona. Hanyuma aha munsi rero uca twandika nk'akarorero uzoyandika buri jambo uko ubishaka. Ufata man is amazing with phone. Okay, hanyuma rero bitu bihejeje tuca twandika rero ijambo baze kudukorera kuri iyo foto ize kuba ya thumbnail. Izi foto rero urashobora kuzoshira hajya kuri thumbnail rya foto ya thumbnail ya YouTube canke za TikTok ndetse no kuzindi rezo sociaux. Ino AI urashobora kuyikoresha. Okay, aha rero uzoca wandika amajambo agomba yuko ajako kuri iyo foto ya thumbnail. Twandike nk'akarorero ni gute twandika ati ni gute aha uzoca wandika wewe ijambo rye ryose rizoja kuri iyo foto yawe uzoba ugomba ati ni gute bateka umuceri. Hanyuma aho rero uhejeje rero ni kuvuga ikintu uzoca ukora ni kuvuga ndamutse nandika uko twandika ati noja munayifute. Okay, rekeza uko nyene wawe uzoyandika wowe ukuvyumva uko uzoba ubishaka. Hanyuma uhejeje uzoca usonda kuri kano kanaka. Hanyuma rero uca urindira uzoca ubona urindira akanya gatoyi. Aha bariko barayikora nyafoto. Okay, nyafoto rero bamaze kuyikora ni ukuvuga uzosuza ngaha ibaza turabibona hano hanje generation complete. Aha okay, murabona yuko rero bamaze kuzidukorera. Murayibona. Okay, aha rero ugomba rero tuyishyira mu telefone uzosuza ngaha kuri save. Okay, aha iragiye mu telefone. Saba rero nuko rero bikorwa. Okay, ino video rero ukaba wayikunze gira like na share
wisangize inshuti n'abagenzi. Sawa rero turi kumwe mu zindi video, bye bye.